banning thought, delivering from the old traditional. It means we get away, evil or devil, get away. Like we hit thing, the pen and like get away. Like this. Three finger salute, it means like the main meaning is against the dictatorship. It also in Thailand, when they protest, they also salute three finger. They do a three finger salute, and also in Myanmar we did this too. And I think this is the sign of the resistance of the dictatorship. Civil disobedience movement is like the movement where every government staff not participating in this government sector, and this is the most polite way and the most effective way to against the military coup. If they come to your home, you don't need to go out and like say why do you come. You just stay, like don't open the door and then like stay at your home, because like this is you are not doing something wrong, they are doing something wrong, so you don't need to go out and then say it to them, because this is illegal already. Yes. So what do you think is the connection between Myanmar youth and then Thai youth and then Hong Kong youth? I've heard about Milk Tea Alliance. What is it? The Milk Tea Alliance is like they're committees or YANs who fight for the democracy for their own countries and for their futures. เป็นเวลากว่า3 สัปดาห์ที่นักศึกษาชาวเมียนมาทั้ง 4 คนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพสาขานิเทศศาสตร์นานาชาติรับรู้เรื่องราวข่าวสารทางการเมืองของประเทศตัวเองผ่านสื่อสังคมออนไลน์มาโดยตลอดพวกเขามีเชื้อสายชาติพันธุ์ที่ต่างกันแต่เป็นเลือดรุ่นใหม่เหมือนกันเป็นพลังขับเคลื่อนที่ไม่ขอยอมจำนนต่อเผด็จการ For our youth, like opportunities like such as scholarships and many things are like blocking already, and then also with this cyber security law, like we can do anything. Like we will be like in North Korea, so like we don't want this to be happen, and then of course we can win because like we don't have the guns, but we have the power of people. หนุ่มสาวเหล่านี้คือความหวังใหม่เป็นอนาคตของประเทศเมียนมาที่เชื่อว่าสุดท้ายพวกเขาจะเป็นผู้ชนะในเกมการเมืองที่ร้อนแรงครั้งนี้ After this revolution, like I believe like we can really have like the real democracy like that we always like craving for. What is democracy to you? What is it? Give me an example. Like it's freedom for sure. Like we don't need to like we can speak our voice louder. We are young and we want freedom, and like freedom make more creative. Before they took the power like this way, but that time we don't have internet, we don't have like global communication, and like they can do everything whatever they want. So like now it's like 21st century, and like technology, social media, everything is like different and everything is like developing. So like the world are watching Myanmar, so we can win this game. เมียนมาต้องเข้าสู่ยามวิกาลอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายตั้งแต่เวลาตี 1เป็นต้นไปของทุกๆวันที่อินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดและจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งในเวลา 9 โมงเช้าวันนี้เราไม่แน่ใจว่าการติดต่อสื่อสารในประเทศเมียนมายังใช้การได้อยู่จริงหรือไม่เราจึงขอให้เด็กๆโทรกลับไปที่บ้าน It doesn't work. It's via messenger. Yeah, it's go in, but oh, got it. Hello. Yeah. Like she said, like she cannot use YouTube yesterday, and also that today, like she cannot use it. Hello. Hey, hello, Willie. Oh. Hey, Popo, call me. Kanali. Oh. Kana. Oh. She is like currently using VPN, so like the internet connection is a bit slow,
rather before. And she also said like she will go to protest tomorrow at Chinese embassy. ทั้ง 4 คนยืนยันกับสวัสดีอาเซียน plus ว่าครอบครัวของพวกเขาที่ย่างกุ้งต่างก็ยังอยู่สบายดีแต่ไม่ลดละความพยายามที่จะออกไปบนถนนเพื่อเรียกร้องในความยุติธรรมและประชาธิปไตยที่เคยเบ่งบานมาแล้วครั้งหนึ่งนักศึกษาชาวเมียนมาทั้ง 4 คนนี้ปัจจุบันยังคงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดในการร่ำเรียนสิ่งที่ชอบและใฝ่ฝันพร้อมทั้งตั้งมั่นว่าจะกลับไปสู้เพื่อต่อลมหายใจให้กับความหวังในประเทศเมียนมาให้สังคมของทุกชนชาติพันธุ์กลับสู่สันติภาพและความสงบดังเดิม